Evet arkadaşlar, Nisa bugün erken uyandı ve çok uykusu var. O sırada annesi kahvaltı yaptırmak istiyordu. Fakat kahvaltı yapmak istemiyordu. Onu da hıçkırık tuttu. Evet, patates yiyoruz biz. Yumurtamızı yemedik. Siz annenizi üzmeyin, yumurtanızı yiyin, olur mu? Değil mi? Annelerini üzmesinler, yumurtalarını yesinler. Evet anneciğim, kızmadım ben sana, değil mi? Seni hıçkırık mı tuttu? Bakalım. Ay. Oy. Biraz su içmeyi denedin mi? Evet. Biraz daha içer misin? Aa, Bak ya. bir daha mı oldu? Cık. Nefesini tut bakalım. Ah, gene mi oldu? Bak ya. Hay Allah. Patates ye, belki geçer. Geçti mi? Evet. Bakalım. Bak. Geçmemiş. Ver Evet. bir tane daha ye anneciğim. Ver, ben vereyim. Al bakalım. Al bakalım. Geçmedi mi anneciğim? Bir daha ye bakalım. Arkadaşlara bay bay yap.